Сағамғы туста библиотека тоғызы мының алнындағызынаң теңнестірзе саңай алыс парыбысхан. Кинде туразы хығырығҷыларның хайиин тартар ӱчӱн аймах оңдайнаң тоғынча. Оларның пірсі Ағбан городтың библиотекаларында кӧп чыллар апарылча. Программа хоостыра чайғы туста культура тоғынҷылары городсар сыхчалар. Кӧзідімге, Преображенский паркта ӱс библиотека тоғызын апарча. Полған на вторник кӱн 11 частаң пасти 14 часха теере библиотекарьлар город чуртағҷыларына паза аалҷыларға марығ ойыннар иртірчелер. Кинделернең танызып аларға оңдай пирчелер. Пу наада олар Россияның городтарынаңар викторина иртіргеннер паза талайда чӧрчеткен палых аңнардаңар чапсых искіріг тимнеп ағылғаннар. Паркта тынанчатхан оолах-хызыҷахтар пір-ікіле хығырҷаң ачыхсар чыылыс килгеннер. Пірсілері ситкіп дельфиннердеңер хынығ нимелер искеннер, пасхазы пілістері ӱчӱн тадылығ сыйыхтар тоғынып алғаннар. Палалар даа вроде тынанчалар, вроде ойнап чӧрчелер, а андағ искем сӧс, что олар, педагогтар, ол библиотеканың ӱгретчілері, палаларды хайди-да ӱнеттең, ну, хайдағ-да палыхтаңар, вот ол прай морской, чир-суғыстың ниме, хайда, ну, хайди окружающий мир же, аны ӱгретчелер дее палаларды. И, ну, меге кӧңніме кірген андағ ниме, что палаларды хайди ӱгретчелер. И сағынчам, мағат, мағат. Темалар хоостыра марығ араласчыларына мындох кинделер хығырып паза ӧңніг сомнар кӧріп аларға оңдай пирілче. Хығырарға хынчатхан пала мында хайди даа тохтап, кинделернең танызып алча. Кӧзідімге, марығ ойын Иркутск городтаң алып килген хызыҷах Татьянаның хайиин тартхан. Ол ӱр ниместе телевизордаң дельфиннердеңер чапсых передача кӧргем тіп ӱлескен. Амды олардаңар хоза кинделердең піліп аларға сағынча. Мындағ чӧрімнерде библиотекарьлар кічіг город чуртағҷыларын кинде туразынзар алып килерге хығырчалар. Книгалар хығырарға чӧптепчелер. Пу тоғыс тиктең не иділбинче. Олох 20 араласчының пірсі хайди даа библиотеказар килер, хығырығҷыларның санын хозар.